Nah, sanad yang kedua ini di hadis Muslim. Kalau ada hujan yang cukup deras atau mulai mendung, Anda pengen minta kepada Allah, nggak usah bawa-bawa pawang. Babnya kita udah lengkap. Nih bacakan, Allahumma. Ulangi, Allahumma. Hawalaina. Hawalaina. Wala alaina. Bacain itu minimal 3 kali, tambahkan surah Tabbat di akhirnya. Itu rumusnya. Itu nggak usah saya terangin, nanti ngaji sampai lengkap Sahih Muslim baru ketemu.